croire à des choses éternelles, pour oublier toutes ces choses précaires qui encombrent la terre et le ciel, les poèmes et les dictionnaires, car nous sommes éphémères, menacés par une fin prochaine. Les explosions enchaînent les amours et les gloires passagères. Éphémères, avoir la sagesse nécessaire de prendre un peu tout à la légère et savoir se détacher de l'inter. Éphémère, épris des folies temporaires qui nous laissent espérer le ciel et nous attachent à des pierres éphémères qui en prière trouvent un sens à leur destin si incertain. On n'écrit que des choses éternelles pour oublier toutes ces choses précaires qui ne font que nous ramener vers notre simple condition de mortel. Éphémère, prise au piège sous l'effet de serre, comme ces fragiles insectes qui naissent pour s'éteindre en pleine lumière. Éphémère, avoir la sagesse nécessaire de prendre un peu tout à la légère, savoir se détacher de l'inter. Éphémère, épris des folies temporaires qui nous laissent espérer le ciel et nous attachent à des pierres éphémères pour enfin naître dans ces déserts plus qu'un grain de poussière. Bonne nuit. Sur quelle planète suis-je tombé? Sur la Terre. En Afrique. Où sont les hommes? Ici, c'est le désert. Il n'y a personne dans les déserts. La Terre est grande. Je sais. 2 milliards d'habitants, avec une armée de 472 511 allumeurs de réverbères sur 6 continents. Ça faisait un effet splendide vu d'en haut, comme un ballet d'opéra. D'abord, les allumeurs de réverbères de Nouvelle-Zélande, d'Australie. Attention. Quand on veut faire de l'esprit, il arrive qu'on invente un peu. Tu vas donner une fausse idée de la planète à ceux qui ne la connaissent pas. Les hommes occupent très peu de place sur la Terre. Si tous les habitants se tenaient debout et un peu serrés, on pourrait entasser l'humanité entière sur le moindre petit îlot du Pacifique. Les grandes personnes ne te croiront jamais. Elles se croient importantes, comme des baobabs. Je me demande si les étoiles sont éclairées, afin
que chacun puisse un jour retrouver la sienne. Regarde ma planète. Elle est juste au-dessus de nous. Comme elle est loin. Elle est belle. Mais que viens-tu faire ici? J'ai des difficultés avec une fleur. Une fleur? Non, ça c'est une fleur à 3 pétales. Une fleur de rien du tout. La mienne est éphémère. Où sont les hommes? On est un peu seul dans le désert. On est seul aussi chez les hommes. Tu es une drôle de bête. Tu n'as même pas de pattes. Tu ne peux même pas voyager. Oh, je puis t'emporter plus loin qu'un navire. Celui que je touche, je le rends à la terre dont il est sorti. Mais tu es pur. Tu viens d'une étoile, mais tu me fais pitié, toi si faible sur cette terre de granit. Je puis t'aider un jour, si tu regrettes trop ta planète. Je puis... Oh, j'ai très bien compris. Mais pourquoi parles-tu toujours par énigme? Je les résous toutes. Bonjour. Bonjour. Où sont les hommes? Oh, les hommes. Il en existe, je crois, 6 ou 7. Je les ai aperçus il y a des années. Mais on ne sait jamais où les trouver. Le vent les promène. Ils manquent de racines. Ça les gêne beaucoup. Adieu. Oh, adieu. Je vais faire l'ascension de cette haute montagne. Tu sais... Aïe! Pardon pour elle. Je n'ai jamais eu de montagne comme ça. J'ai 3 volcans qui m'arrivent à peine aux genoux. Au sommet, j'apercevrai d'un coup toute la planète et tous les hommes.
se sentiraient humiliés. Et pour être moins ridicule, elles tousseraient et feraient semblant de mourir. Moi, je serais bien obligée de faire semblant de la soigner. Sinon, pour m'humilier aussi, elle pourrait bien se laisser vraiment mourir. Moi qui me croyais si riche d'une fleur unique, je n'ai qu'une rose ordinaire entre elle et mes volcans. Je n'ai vraiment pas l'air d'un grand prince. Avec mes 4 épines, je ne me laisse pas prendre. Moi, je n'ai pas peur des tigres. Ils peuvent toujours venir, je sais me défendre. J'ai toujours un peu froid. Je vais les couronner. J'attends que l'on prenne soin de moi. Vous n'auriez pas par hasard un paravent? Je me croyais riche d'une fleur unique, et je n'ai qu'une rose ordinaire comme les autres. Ça et mes 3 volcans qui m'arrivent à peine aux genoux, et d'où l'un peut-être est éteint pour toujours. Ça ne fait pas de moi un grand prince. Bonjour. Bonjour. Qui es-tu? Tu es bien jolie. Je suis un renard. Viens jouer avec moi. Je suis tellement triste. Je ne puis pas jouer avec toi. Je ne suis pas apprivoisé. Ah, pardon. Mais qu'est-ce que ça signifie, apprivoiser? Tu n'es pas d'ici. Que cherches-tu? Je cherche les hommes. Qu'est-ce que ça signifie, apprivoiser? Les hommes. Ils ont des fusils et ils chassent. C'est bien gênant. Ils élèvent aussi des poules, c'est leur seul intérêt. Tu cherches des poules? Je cherche des amis. Qu'est-ce que ça signifie, apprivoiser? C'est une chose trop oubliée. Cela signifie créer des liens. Créer des liens? Bien sûr. Tu n'es encore pour moi qu'un petit garçon tout semblable à 100 000 petits garçons. Et je n'ai pas besoin de toi. Et tu n'as pas besoin de moi non plus. Je ne suis pour toi qu'un renard semblable à 100 000 renards. Mais, si tu m'apprivoises, nous aurons besoin l'un de l'autre. Tu seras pour moi unique au monde. Je serai pour toi unique au monde. Il y a une fleur. Je crois qu'elle m'a apprivoisée. C'est possible. On voit sur la terre toutes sortes de choses. Mais ce n'est pas sur la terre. Sur une autre planète? Oui. Il y a des chasseurs sur cette planète-là? Non. Ça, c'est intéressant. Et des poules? Non. Rien n'est parfait. S'il te plaît, apprivoise-moi. Je veux bien. Mais je n'ai pas beaucoup de temps. J'ai des amis à découvrir.
beaucoup de choses à connaître. On ne connaît que les choses que l'on apprivoise. Si tu veux jouer avec moi, il va falloir m'apprivoiser et créer des liens pas à pas pour commencer à s'attacher. Sinon, tu n'es encore pour moi qu'un petit garçon comme les autres. Pour toi, qui ne me connais pas, je ne suis qu'un renard parmi d'autres. Apprivoise-moi, je t'en prie, si tu as besoin d'un ami. Et jusqu'à ma dernière seconde, tu resteras unique au monde. Mais si tu sais m'apprivoiser, ma vie sera ensoleillée. Je connaîtrai ton bruit de pas qui m'appellera hors du terrier. Et la blondeur des champs de blé me fera souvenir de toi. Enfin, j'aimerais le bruit du vent qui viendra souffler dans ces champs. Apprivoise-moi, je t'en prie, si tu as besoin d'un ami. Et jusqu'à ma dernière seconde, tu resteras unique au monde. On ne peut connaître vraiment que les choses que l'on apprivoise. Mais les hommes n'ont plus le temps de s'attarder quand ils se croisent. Ils achètent des choses toutes faites, mais il n'y a pas de marchand d'amis qui vendent de l'amitié toute prête. Alors les hommes n'ont plus d'amis. Apprivoise-moi, je t'en prie, si tu as besoin d'un ami. Et jusqu'à ma dernière seconde, tu resteras unique au monde. Il nous faudra des rendez-vous pour pouvoir s'habiller le cœur. Et tous ces moments entre nous m'apprendront le prix du bonheur. Que faut-il faire? Il faut être très patient. Tu t'assoiras d'abord, un peu loin de moi. Je te regarderai du coin de l'œil et tu ne diras rien. Le langage est source de malentendus. Mais chaque jour, tu pourras t'asseoir un peu plus près. Il faut que je parte. Ah? Je pleurerai. C'est ta faute. Je ne te souhaitais pas de mal. Mais tu as voulu que je t'apprivoise. Bien sûr, Mais tu vas pleurer. bien sûr. Alors, tu n'y gagnes rien. Ah,
j'y gagne. À cause de la couleur du blé. Va revoir les roses, et tu comprendras que la tienne est unique au monde. Un passant ordinaire pouvait prétendre le contraire, vous n'êtes rien encore. Personne ne vous a apprivoisé, vous n'avez apprivoisé personne. Donc vous n'avez pas d'amis, vous n'êtes pas unique au monde. Vous êtes belle, mais vous êtes vide, on ne peut pas mourir pour vous. Et à elle toute seule, ma rose compte bien plus que tout. Puisque c'est elle que j'ai arrosée, puisque c'est elle que j'ai protégée, puisque c'est elle que j'ai écoutée, puisque c'est ma rose. Pour nos adieux, voici mon secret. On ne voit bien qu'avec le cœur. Il faut comprendre l'essentiel est invisible pour les yeux. Si les hommes oublient cette vérité, toi tu ne dois pas l'oublier. C'est le temps perdu pour ta rose qui fait ta rose si importante. Tu deviens responsable pour toujours de ce que tu as apprivoisé. Alors me voici responsable de ma rose à jamais. Puisque c'est elle que j'ai arrosée, puisque c'est elle que j'ai protégée, puisque c'est elle que j'ai écoutée, puisque c'est ma rose, puisque c'est ta rose, puisque c'est elle que j'ai abritée, puisque c'est elle que j'ai rassurée, puisque c'est elle que j'ai aimée, puisque c'est ma rose, puisque c'est ta rose, puisque c'est elle, puisque c'est ma rose. Adieu. Adieu. N'oublie pas mon secret. On ne voit bien qu'avec le cœur. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel est invisible pour les yeux. L'essentiel est invisible pour les yeux. C'est le temps que tu as perdu pour ta rose. C'est le temps que j'ai perdu qui fait ta pour ma rose rose si importante. qui fait ma rose si importante. L'essentiel est invisible avec le cœur. Renard? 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 Bonjour. Bonjour. Que fais-tu ici? Je suis aiguilleur. Je trie les voyageurs par paquet de 1000. J'expédie les trains qui les emportent, tantôt vers la droite, tantôt vers la gauche. Ils sont bien pressés. Que cherche-t-il? L'homme de la locomotive l'ignore lui-même.
chance. Ils n'étaient pas contents où ils étaient. On n'est jamais content là où l'on est. Ils poursuivent les premiers voyageurs. Ils ne poursuivent rien du tout. Ils dorment là-dedans. Bien, ils baillent. Les enfants seuls écrasent leur nez contre les vitres. Les enfants seuls savent ce qu'ils cherchent. Ils perdent du temps pour une poupée de chiffon. Et elle devient très importante. Et si on la leur enlève, ils pleurent. Ils ont de la chance. Demandez les pilules de Docteur Désir. Demandez les pilules contre la soif. Bonjour. Bonjour. Et vous, qui êtes-vous? Je suis un marchand de pilules perfectionné qui apaise la soif. Demandez les pilules de Docteur Désir. Demandez les pilules contre la soif. Demandez les pilules de Docteur Désir. Et on en avale une par semaine et l'on n'éprouve plus le besoin de boire. Pourquoi vends-tu ça? Mais c'est une grosse économie de temps. Demandez les pilules de Docteur Désir. Demandez les pilules contre la soif. Et on en avale une par semaine et l'on n'éprouve plus le besoin de boire. Demandez les pilules de Docteur Désir. Et on épargne 53 minutes par semaine selon les experts. Et que fait-on de ces 53 minutes? Eh bien, je ne sais pas. On en fait ce que l'on veut. Moi, si j'avais 53 minutes à dépenser, je marcherais tout doucement vers une fontaine. Je retourne dans le désert. J'aime mieux le désert. Demandez les pilules, Docteur. Demandez les pilules contre la soif. Demandez les pilules, Docteur Désir. Demandez les pilules contre la soif. Dessine-moi un mouton. Mais qu'est-ce que tu fais là? Dessine-moi un mouton. C'est pour ma fleur. Pour la protéger des baobabs. S'il me faut aussi une muselière pour protéger ma fleur du mouton. Tu penses, il mange aussi les épines. Tu comprends? Je suis responsable de ma rose. Huitième jour dans le désert. Plus d'eau. Aucune chance de trouver un puits dans cette immensité.
Pense à ta rose. Elle rayonne en toi comme la flamme d'une lampe, même quand tu dors. Les étoiles sont belles, à cause d'une fleur que l'on ne voit pas. J'aime le désert. J'ai toujours aimé le désert. On ne voit rien. On n'entend rien. Et pourtant quelque chose rayonne en silence. Ce qui embellit le désert, c'est qu'il y cache un puits quelque part. Tu as donc soif, toi aussi? L'eau peut être bonne pour le cœur. Alors, cherchons le puits. Au hasard, dans le désert. Que regardes-tu? Le reflet du puits dans les étoiles. L'emporter avec moi comme un trésor quand il s'endort. Sentir ce qui se cache derrière l'écorce, derrière le corps. Prendre la route, marcher encore, chercher la source, trouver le puits de l'eau de pluie, suivre une étoile, retrouver sa voix des milliers de fois dans ces déserts, tenir la main qui connaît le chemin sur cette terre. Perdu et perdu, on espère chercher la source, trouver le puits de l'eau de pluie. En bout de course, toucher le ciel, voir l'essentiel. Chercher la source, trouver le puits de l'eau de pluie. En bout de course, toucher le ciel, voir l'essentiel. Et dans la grande ours, où l'infini, chercher le sens d'une C'est étrange. Ce n'est pas un puits saharien. Tout est prêt. La poulie, la corde, le seau. Comme un puits de village. Mais il n'y a aucun village. Tu entends? Nous réveillons ce puits. Et il chante. J'ai soif de cette eau-là. Donne-moi à boire. C'est doux comme une fête. C'est beaucoup plus que de l'eau. Elle est née de la marche sous les étoiles, du chant de la poulie, de l'effort de mes bras. Elle est bonne pour le cœur. Comme un cadeau. Lorsque j'étais petit garçon, les lumières de l'arbre de Noël, la musique de la messe de minuit, la douceur des sourires, faisaient tout le rayonnement du cadeau de Noël que je recevais. Les hommes de chez toi cultivent 5000 roses dans un même jardin. Et ils ne trouvent pas ce qu'ils cherchent. Ils ne le trouvent pas,
Et cependant, ce qu'il cherche pourrait être trouvé dans une seule rose ou un peu d'eau. Mais les yeux sont aveugles. Il faut chercher avec le cœur. Tu ne t'en souviens donc pas? Si, c'est bien le jour. Mais ce n'est pas tout à fait ici. Tu n'as qu'à m'attendre. J'y serai cette nuit. Tu as du bon venin. Tu es sûr de ne pas me faire souffrir trop longtemps? Quelle est cette histoire-là? Tu parles au serpent maintenant. Dessine-moi une muselière. Pour mon mouton. N'oublie pas, je suis responsable de ma rose. Oui. Tu es injuste. Je ne savais rien dessiner que des bois fermés et des bois ouverts. Oh, ça ira. Les enfants savent. Petit bonhomme, tu as des projets que j'ignore. Tu sais, ma chute sur la terre, ça sera demain l'anniversaire. J'étais tombée tout près d'ici. Alors, ce n'est pas par hasard que ce matin je t'ai rencontré, il y a 8 jours. Tu marchais seul, à 1000 milles de toute région habitée. Tu retournais vers le point de chute. À cause peut-être de l'anniversaire. Cette nuit, ça fera 1 an. Mon étoile se trouvera juste au-dessus de l'endroit où je suis tombée l'année dernière. Le serpent m'a promis de m'aider. Tu sais, on aura toujours rendez-vous. C'est comme pour la fleur. Si tu aimes une fleur qui se trouve dans une étoile, c'est doux la nuit de regarder le ciel. Toutes les étoiles sont fleuries. Oh, bien sûr. C'est comme pour l'eau. Celle que tu m'as donnée à boire est comme une musique. À cause du chant, de la poulie et de la corde. Tu te rappelles, elle était bonne. Bien sûr. Tu regarderas la nuit les étoiles. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. Mon étoile sera pour toi une des étoiles. Et puisque je rirai dans l'une d'elles, alors ce sera pour toi comme si riaient toutes les étoiles. Ce sera comme si je t'avais donné au lieu d'étoiles des tas de petits grelots qui savent rire. Petit prince qui vient du ciel, des étoiles et des hirondelles, tu as su redonner des ailes à mes illusions de mortel. Moi je suis tombée de nulle part, ou d'une planète inconnue. Je partirai par hasard, et je ne t'oublierai jamais plus. On aura toujours rendez-vous pour ces étendues de cailloux où l'essentiel est invisible.
pour les yeux des âmes insensées. Même si je sors du décor, et même si j'ai l'air d'être mort, tu sais, ce ne sera pas vrai, puisqu'on a tous l'éternité. On a tous une rose dans le cœur, ces volcans qui nous faisaient peur, des tas de couchers de soleil, nos vieux démons et nos merveilles. On aura toujours rendez-vous, ces étendues de cailloux. L'essentiel est invisible pour les yeux des âmes insensibles. Et nous qui comprenons la vie, nous nous moquons bien de compter. Vous voulez juste un ami, même s'il faut un jour le laisser. On aura toujours rendez-vous, ces étendues de cailloux. L'essentiel est invisible pour les yeux des âmes insensés. Je suis tombé de nulle part, d'une planète inconnue. Je repartirai par hasard, Je ne t'oublierai jamais plus. ne viens pas. J'aurais l'air d'avoir mal. Tu aurais de la peine. J'aurais l'air d'être mort. Et ce ne sera pas vrai. Tu comprends? C'est trop loin. Je ne peux pas emporter ce corps. C'est trop lourd. Mais ce sera comme une vieille écorce qu'on abandonne. Je ne te quitterai pas. Ce n'est pas triste, les vieilles écorces. Ce sera gentil, tu sais. Moi aussi, je regarderai les étoiles. Toutes les étoiles seront des puits avec une poule rouillée. Toutes les étoiles me verseront à boire. Ma fleur, j'en suis responsable. Elle est tellement faible. Elle a 4 épines de rien du tout pour la protéger contre le monde. Voilà. C'est tout.
Le plus beau et le plus triste paysage du monde, c'est celui où il n'est plus. Cette lumière qui se perd en un éclair, l'espace d'une seconde, comme quand il est apparu. Mais si un jour vos voyages vous emmenez dans ce désert, si vous vous trouvez juste sous l'étoile, attendez un peu, si alors un enfant vient à vous, s'il a des cheveux d'or, vous devinerez qui il est. Alors soyez gentils. Ne me laissez pas tellement triste. Écrivez-moi vite qu'il est revenu. Le plus beau et le plus triste paysage du monde, c'est celui où tu n'es plus.